А бюгюнлюкде ала къалай къарайдыла? Бу Европаны эм хылымлы, эм сыйсыз, эм учуз адамларына. Джырлаб чыгъыб, къымыжалыкъгъа, эшикге, орамгъа чыгъыб, адамланы къууандыргъан, развлекать этген бирлени кеслерине юлгю этиб алгъандыла. Ол затланы ала кеслерине тыйыншлыгъа санайдыла бюгюнлюкде. Кимле? Сени, мени къызыбыздыла ала. Сени, мени эгечибиздиле ала. Сени, мени анабыздыла ала. Башха адамла тюлдюле. Не кёкден тюшмегенле, не джерден чыкъмагъандыла ол тиширыула бюгюнлюкде. Адеблерин, намысларын тас этген тиширыула. Аланы юйлеринде эр кишилери джокъду. Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, юч къауум адам джандетге кирлик тюлдю деген, аланы ичинде дайюсду, ревности болмагъан. Тиширыу джалангач болуб эшикге чыгъыб, эр кишилени кёзлерин юсюне къаратхан сагъатда, ол эр кишини джюрегинде ревности болмагъан эр кишиди ол. Къай джандан бери болгъанды ол зат, субханаллах? Къачандан бери башланнган бизге бу адет, къайдан келгенди? Къартларыбыздан болгъанды. Къарт аналарыбыз ма айланнгандыла алай. Уаллахи, биз къарт аналарыбызны юйню ичинде болмаса чач тарагъанын кёрмегенбиз. Чачын кёрмегенбиз биз, уаллахи, кёрмегенбиз. Сабий болуб, къарт аналарыбызны эшитейик. Аллай-быллай къыйынлыкъ келлик, табанын джылтыратыб чыкъгъанды орамгъа деб, джаш тёлюге урушхан. Табанын джылтыратыб, аягъына носки киймей чыкъгъанына, аны ауур кёрюб уруша элле. Бизни къарт аналарыбыз нартюх гырджын бла айран ашаб джашагъанла. Алай а не чачлары ачылмагъанды аланы, не табанлары ачылмагъанды аланы. 8, 6, 7 джылларындан намазларын къоймай, оразаларын къоймай, къыйын заманда алай джашаб ётдюргендиле ала. Аладыла бизге юлгю бюгюнлюкде. Бизни балаларыбыз къарт аналарына къараргъа керекди юлгюге. Андан да биринчи, бир ишексиз, Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва салламны, Аллахны разылыгъы болсун алагъа, юй бийчелерине къараргъа керекди. Аланы адеблерине, намысларына.